Also, an hei si mer erëm nees bei engem neiem Let's Play, déi déi drëtt oder déi véiert Opnam an deem klenge Spillchen hei, Frei für alle. An mir sinn iech jo nach ëmmer eng Fro schëlleg do. Deen Numm, wou en do gesot huet, dee gëtt et eigentlech net, dat war eng Erfindung vun em gewiescht. Dat Thema, dat kenne mer jo. Jiddwereen huet eppes géint mech, jiddwereen huet. Dat is Saach mam Messer am Réck, gell? Aha. Ja, ganz liicht iwwer de Réck gezunn. Ah, herrlech. Ja. Okay, ähm, ech soen der, wien dat ass. Ähm, de Pippo! Dat ass een an déi selwecht elo gewiescht. Wéi, nee, Pippo ass dach den, äh, Nee. de Grandizer. War dat, war dat Pippo gewiescht? Dat war de Pippo, de Polizist. Ja. Nee. Äh, dee war gutt am PvP, awer, ähm, awer just mat enger an zwou Klasse gewiescht. En hat nach wat, en Druid hat en och, gell? Ja. Vu Roffelkopter op Ragnaros. Ja. A säin Char huet Grandizer geheescht. Grandizer heescht sou vill wéi Goldorak. Goldorako Retro oder iergendwéi ähnlech. Ja. Ech komm net méi aus dem Dréngen. Den Dësch ass mer ausgaangen, entschëllegt. Et kënnt oft vir, dass den Dësch mer ausgeet. Ja. Ja. Ok, ech kann Iech soen, et ass, et ass de Mike hei, eise Balthasar. Hien huet eben déi Affinitioun fir Spiller an ja. Ja. Ech giff soen, e wier wéi en Druid oder wéi e Paladin, e kann alles awer net richteg. E kann, kann alles fir eng Main Klass souzesoen. Ech hunn. Mécht lo lues kee Spaass méi, mee soss geet et, Frischling, gell? Steet Frischling ënnert dengem Tag. Ja. An ähm, Ah, eng, eng WoW. Äh, nee, ech hunn jo d'WoW net méi äh, abonnéiert. Nee. Nee. Verdammt! Ass et gaangen? Ech wär einfach. Nee, komm. Das ist gut so, dass das. Ja. Wann et em langweileg ass, da gëtt en iwwerheeblech, dann, ja, da gëtt et eppes wéi dat doten. Ja. Ja. Oh, ass awer leider esou. Wookie. Oh, letztes Gefecht, stëmmt jo. Ja. Do si vill Leit, wou sech schonn an de Knéi gef. Hei, Handgranat. Nee, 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 nee. Ja. Ech hu scho fäerdeg bruet mat letztes Gefecht den entscheedende Schoss ze maache fir d'Team. An 3 Stéck hat et een ausgeschalt mat letztes Gefecht. What the fuck? Ja? Ja. Nee, ech weess net, mat deene Leit wou s dann sou moies oder mëttes spills, déi kanns net vergläichen wou owes da spillen. Dat ass eng komplett aner Liga. Dat sinn da kleng Kanner wahrscheinlech wou vun Mamma a Pappa Call of Duty gespillt krut hunn. Jo där spillen oder wahrscheinlech Leit wou Geescher spillen. Mä ech ginn esou Leit méi jo. Déi spille méi schlecht wéi ech. An ech spille schlecht. Also. Ja, ja, ja. Huet dee schon. Oh, d'Halschent. Bal d'Halschent, loosse mer esou soen. 31 zu 15 Kills. Wou bass de? Ja. Ach, sie suchen Streich. Es ist wieder, wieder mal soweit, gesäis de. Lieber stehen Sterne als kniend Lehm. Lieber 1000 Qualen als einmal aufzugeben. Komm weider. Nee, kann der net. Ziel du mal wéi. Den, den Text ganz. Ich will, ich will lieber stehen Sterne als kniend Lehm, lieber 1000 Qualen alleine als einmal aufzugeben. Äh, ech hunn scho laang net méi héieren. Schreif, schreift mir an d'Kommentaren an natierlech bei him an d'Kommentaren oder d'Diskussioun, vu, vu wéi enger Grupp dat war a wéi d'Lidd, Lidd heescht. Aha. Vlä, vläicht kréien ech och de Leit déi an d'Kommentare schreiwen. Ja. Dat war dach Piip. Ja, genau déi war dat gewiescht! Céline Dion! Ah sou. Nee, ah nee, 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 Ma, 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 Mariah Carey. Kumbaya, my love. Kumbaya. Scho wieder d'Wäers duerwe gewiescht. Kaka. Ah, schéi Waff has de do. Wéi muss déi da fonnt? Ech weess net, déi läit einfach am Buedem an ech si grad aus out of money gaang. Ah, okay. Ah! Out of mana, gell? Ja. Um, ja. Ja, wéi, wéi genau, ja, oh, wou, wou, wou ass du denn den, äh, den neuen Mercedes hier? Hab ich gefunden. Wo hast du gefunden denn? Am Cactus Parkplatz. Ja, wo denn? Ah, Schlüssel. Ja, ech da och gefunden. Wo dann? Aus Täsche vun ältere Männ. Mhm. Dat war lo politesch onkorrekt, oder? Jo, jo, jo. Ah, do bass de jo. Nee? Ah, muss awer och heiansdo mol Witzer kënne maachen. Du waars dach hei. Ech hat dech dach gesinn. Nee. Nee. Wo bass du da lo? Ja. Ah, ech hat dach Recht. Hunn der Recht. Weis de Dag. Ähm, hol einfach meng, meng, meng PP9. Kumbaya. Das vu Guano Apes ass dat gewiescht mam äh, Michel Mittermeier. Kumbaya, Kumbaya. Den, äh, de, de Schluss vum Video wous du gemaach hues, deen hues de awer op Déngen opgeholl, deen has de awer op Kill Jaden opgeholl. Ech hat alles um Jaden opgeholl. Has de alles um Kill Jaden opgeholl? Ja, alles um Kill Jaden, alles mat engem DVD-Rekorder nach déi Zäit. Ja, ech hunn nach ëmmer eppes um DVD-Rekorder, d'Date sinn ze grouss, ech kréien se awer net eriwwer, wou ech, äh, wou ech och e Video gemaach hunn mat menger, ähm, Grand Marshal Rüstung. Ja, dat war déi Zäit hat ech nach kee Fraps an äh, da hat ech just einfach nëmmen iergendeng Cam, déi net richteg funktionéiert huet. Ja. An äh, ja, méi war et net. Jo, aber ech, ech hat jo och esou opgeholl, dowéinst ma och nach mat dem klengen, äh, äh, mat, ah, wat war et, mat dem klengen äh, tragbaren ähm, äh, DVD-Player do, wann du driwwer gelaf ass, kann dech erënneren. Mhm. Dat, dat waren déi Konstruktiounen. Erziel engem dat haut mol, oh, ech, ech hu mer Fraps downgeloadet illegal, oh, ech hunn awer MSI bei Afterburner. Domadder spillen ech. Ja, lauter esou Dommheeten. Ech hunn zwar den ee Video do vum Rüdiger hunn ech mat Fraps no opgeholl, also einfach den den WLC Media Player lafe geloss. Headshot. Putain, elo kënnt wat. Ja. Am WLC Media Player einfach lafe geloss an an engems dann Fraps eng opgeholl, fir dass dann eng Datei gëtt. Well déi Video TS Dateien sinn fir déi ze konvertéieren, jo. Et ass ganz einfach, et si verschiddener wou ech eben net konnt mir iergendwéi retten. Déi hunn, Gesondheet, schéine Schoss. Ech hunn se einfach och iwwert de Video Media Player hunn ech se lafe gelooss an doriwwer opgeholl mam Afterburner. Sou konnt ech verschidde Saache retten, verschiddener, well et iergendwéi eng e Problem dra war. Dowéinst, do fannen ech awer Windows relativ cool, dass en awer den Video Media Player dat awer hëlt. Ja. Ja. Ja, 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 ja. Dowéinst. Wo, wo war mer soss? Ah ja, wéi mer fréier opgeholl hunn. Ah Mann, dat war nach Zäiten. Ja, ah ja, ech, ech hunn nämlech, äh, ech, ech hunn nämlech gesinn, de, géint dee komeschen Druid, géint, géint de Linux, wou s de do, do, do gekämpft hues, hunn ech gesot, okay, dat war dann Kill Jane war dat scho gewiescht. Linux, Linux, Linux. Dat ass en, äh, dat, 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 Ja, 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 ja. Lo, Yeah! lo awer. Ja. Dat huet, dat huet dir lo keng Rou gelooss, dass du mech net messere konns virdrun do déi puer Kéiere, gell? Genau, lo hunn ech dech gemessert. Lo, lo, lo kanns de roueg schlofen a stierwen, oder? A stierwen? Ja, ne, die Besten sterben jung. Ich war, du warst der Beste. War, ass, ass net los. Ja, eben dorop, well s géint de Linux do herno gekämpft hues, ass mer opgefall, dat war vum, vum Kil'jaeden war dat gewiescht. Jo, wou ech géint den, wéi war dat, de Road Warrior, wou Level 40 war, ne, oder wéi war dat? Net, net de Road Warrior, dat war den. Dach, dat war d'Fraemënsch, Road Warrior. Dee, dee war, hm? Dat war den Death Warrior, den Twink. Jo, dat, du weess, du weess wat een Twink ass? Schlot alleguer mol eng Kéier no, nom Déngen, Twink, am Gaming-Beräich, am normale Beräich, jo, jo. Wisou leefs de fort? Wou bass du? Ech stinn do, ech bleiwen einfach leien, du schéiss nach alles laanscht. Also, an da war et dat fir da lo fir dës Kéier gewiescht. Kuck just nach wat eng Kéier Twink heescht. Ech klären Iech da lo beim nächste.